Karibu picha. Amakaye yageze ari? Nashize Okay, bino twihute twige kwabo. Uyu munsi rero tugiye kwiga ibice bigize umubiri. Sibyo? Bon. Regardez ici. Iki gishushanyo kibona? Yego. Uyu munsi rero tugiye kwiga ibice bigize umubiri. Ibice bigize umubiri uzi ni bingahe? Aha. Ni bitatu. Cyane. Umutwe, igihimba n'amaguru. Alors, ni rero. Nkuko rero nabigusobanuriye, umutwe ugizwe n'ibice byinshi ari byo tujye kubona nonaha. Bigizwe n'umusatsi, amatwi, amaso, umunwa ndetse n'izuru. Nkuko twabonye ko umutwe witwa la tête, none se wabuzi ibi bice uko byitwa mu Gifaransa? Ntabwo mbizi. Okay. Nibyo rero tugiye guheraho twiga. Yego. Icyo ndajya mvuga urajya ucyandika aho ngaho. Twagiye. Umusatsi witwa les cheveux. Les cheveux. Les cheveux. Les cheveux. Twabyandika turebe. Cheveux. Ben. Alors, twakomeje. Tugeze ku matwi. Amatwi yitwa les oreilles. Les oreilles. Alors, nibyo. Amaso urayazi? Oya. Yitwa les yeux. Les yeux. Les yeux. Les oreilles. Les yeux. Okay, kuri murabyumva neza. Noneho tugeze ku kindi gice kigize umutwe ari cyo bita izuru. Ukuntu ryitwa le nez. Le nez. Le nez. Le nez. C'est kanisa fuka. Kandi ndabizi neza kubizi. Le nez. Subiramo? Le nez. Le nez. Noneho twageze ku munwa. Umunwa witwa la bouche. La bouche. Iki rero kibaniro nicyo tugiye kwiga cyane. Ngira akamaro wabuzi umunwa ukora. Aha, umunwa uravuga. Umunwa urarya. Umunwa wumva uburyohe. No. Kandi nawe. Umunwa ntabwo wumva uburyohe. Umunwa ntabwo wumva uburyohe. Icyumva uburyohe ni ururimi. La langue, hein? Gardez ici. Urabona? Kurura turebe, sana turebe. La langue, alors. Ikindi wabuzi? Ikindi nanone umunwa urasomana. Aha, urasomana nibyo nyine. Noneho gute? Hari uburyo bwinshi ushobora gusomana. Aha. Ushobora gusoma umuntu ku kiganza. Alors, gusoma umuntu ku kiganza. Hagurya. Wabibonye? Aha. Ushobora gusoma umuntu mu gahanga. Aha, mu gahanga gutya. Nibyo komeza. Gusoma umuntu ku itama. Aha, ku itama ariho aha ngaha. Tukomeze. Ushobora no gusoma umuntu ku munwa. Aha, ku munwa rero aho ngaho niho nshaka cyane ubundi isomo ryacu rikaba rirumvikanye neza. Bo, haguruka. Rwose papa yarabimbujije ibintu byose nabikora ariko ibyo byo byibagirwa. Simbi utangiye n'ibiki. Nose ko ibintu byose twabikore pratique papa wawe wakubije gusomana ni we mu kukwigisha. None okay. Utangiye kunsuzugura noneho
mpamagare papa wawe mubwire ko usigaye nza kukwigisha ukansuzugura. Mwari aho kugira ngo uneranye na papa rwose nakwemera nkagusoma. Okay, ntubyemeye none ngo ngaho. Harya ngo uri mwarimu ntabwo byumvikana. Ibikorwa urimo gukorera hano ni ibiki? Waje kwigisha? Ibi nibyo, aya niyo masomo utanga? Ntabwo byacira. Harya ngo urimo urigisha? Ngo uri mwarimu? Mwarimu wo kuza kwangiza abana bene aka kageni? Wambabariye ko amafaranga yose mfite nyabwo ariko ukambara ibintu rwose nibigire kure. Amafaranga? Ubusa bwawe bwamarira iki? Hejuru yo kwangiza umwana w'umukobwa nk'uyu. Uyu mwana utangiye kumushyiraho ibiciro. Basi ngirira ibanga, ngo ngirira ibanga rwose. Kandi ubwanyu nabikoze ibi ntabwo bisongera. Gusa mbabura wa mugabo rwose. Ntabwo ibintu nabyumva. Ibintu ndabihamagariraga mubwire kuri gahunda rwose. Mutama. Sinabura shati ebyiri sha. Halo? Halo? Yego mata? Ye? Nguki? Indi? Mwarimu? Ibi birimo kuvuga n'ibiki ariko? Ubwo se mwarimu yatinyuka kumfatira umwana? Akazi namwe ese ko ari kwigisha nakuza gusomana n'umwana wanjye? Waya ntabwo bishoboka. Ntabwo So wa mugabo hafi muri iki wambiki banga ko aricyo kintu ndimo kukubwira. Sinagusabye ibibazo ukabyanga, nakwinginze naguhaye n'amafaranga urabyanga, none urantabaje, sibyo? Noneho rero sasa tujye kure imbwa n'umugabo, none niho bigiye kugaruka. Okay, sasa twagiye. Mutabare. umugabo wanjye ni iki? Dore n'uyu nguye. Niko wampamagaye umuruza ngo umwarimu yafashe umwana ku ngufu, none ko numva ari kuvuga ngo mutabare matata. Yaje nsanga neza yamubikiriye arinda kumwica. Yaba we, ese nibingibi biba bikugenza aha ngaho wundi? Yaramufashe se? Yaramufashe ku ngufu. None se mwamamba mfashe. Aho tumujyane kuri polisi. Urumuraje. Chasoni. Wowe urashaka usanganyiriza umwana. Ariko uyu mwarimu wawe ni utumye mfata. N'ubucuti dufitanye. None se ubucuti dufitanye bivuga kujya kusambanyiriza umwana. Warebye video nakoherereje. Video soyohereje cyane. Ako gahuru abanyajyana ko bagahuru tukamugeza mu buyobozi. Gahuru. Warebye video nakoherereje. Umva kananga. Fata ukomeza. Weme reka banza ndebyo video ndagufasha. Weme fata ukomeza. Weme amafuti y'uyu mwarimu waza. Cheka. Ndebyo video. Ariko umureka nkwereka. Reka njye kuzana abashinzwe umutekano nawe. Oya naho waje kavura umugezi.